Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mu ola loyamba la kusala kudya kumene kukuchitika pokumbukira abale athu ndi kuwapempherera abale athu amene ali ndende kapena kumangidwa mwa njira iyi kapena inayi koma mdziko la South Africa. Monga tinakonzera dzikomo chifukwa cha atumiki osiyanasiyana kuzungulira ku dziko lapansi la Malawi ndi mayiko ena amene munanditumizira uthenga wosonyeza kuti muli nane limodzi, tili nawo limodzi abale athu, tili limodzi mwa Ambuye. Ndipo zikomo chifukwaso cha uthenga ochokera ku mphepo zonse zinayi za dziko, kuyamikira kuti tachita bwino kukhala ndi mapemphero opempherera anzathu amene ali mu ndende kapena kumangidwa mwa njira iyi kapena inayi. Zikomo chifukwa cha mauthenga ochokera ku Canada, mauthenga ena achokera ku Australia, mauthenga ena achokera ku Argentina, koma ena achokera patali pa Venezuela, Malawi tumabalalika dziko lonse. Mulungu akudalitseni kwambiri kuti tikutha kudziwa kumenenso kuli abale athu. Abale ena mwatiimbira kuchokera ku Vietnam, munachita kuyimba call ndithu from Vietnam, mutadusa ku malaini anthu ena. Mulungu akudalitseni. Tili limodzi abale ndi alongo amene muli mu ndende kapena kumangidwa ku South Africa, simuli nokha chifukwa abale anu ena ku UK akuti ali nanu limodzi ndipo akupempha kwa Mulungu pamene muli mavuto kuti Mulungu akumasuleni. Zatilimbikitsa abale ochokera m'mayiko a Angola, ena anandichitisa chidwi kuyimba komanso kutumiza uthenga kuchoka ku Cameroon, pamene abale ena ali akuti Cape Verde kaya nkuti kaya. Ambuye akudalitseni ku Cape Verde kumene muli. Ndikulandireni ndi manja awiri komanso zikomo chifukwa chakufunira zabwino anzathu amene ali ku ndende. Tikulandira mauthenga ochokera ku mayiko akutalikutali kuphatikizapo UK, Ireland. Zikomo chifukwa cha abale ena amene mukuyimbira ku Greece kapena kutumiza uthenga wanu mukuti muli ku Greece, ku Athens. Ayi, Mulungu akudalitseni konseko. Anyamata ku Israeli mwanena kuti ifenso mutikumbukire kuno tili m'mavuto chimozimozi kukhala ku ndende. Ambuye akudalitseni anyamata ku Israeli, Mulungu akukumbukireni. Tisayiwalenso m'bale wathu wina amene akumutcha kuti David Douglas, ndi Malawi koma ali momangidwa ndende za dziko la America. Davis Douglas ali kumeneko pa milandu imene ikuonetsa kuti anapezeka ndi mapepala osavomerezeka ogwirira ntchito, ndipo ali ndende pamene akufufuza nkhani zimenezi. Milandu yolekanalekana akutero kuti si David Douglas yekha koma palinso ka chiwerengero kochuluka ka Malawi amene akusungidwa ndende zolekanalekana ku dziko lino. Osayiwala andende amene anagamulidwa kale ku mayiko akunja ngati China kuti agwire ndende. Osayiwala kutinso tili ndi amayi ena amene agamulidwa chilango choyenera kuphedwa ku dziko lakunja. Izi tikulandira kuchokera pa message za ma WhatsApp, ena mwazitumiza
kuchokera m'matumizidwe olekanalekana amene mumayenera kutumizira koma uthenga ife talandira. Ena mwalemba zizungu, ena mwalemba zichewa, ndi kuperekanso mayina a anthu olekanalekana amene ali ndende osati ku South Africa kokha koma kumayiko otizungulira. Tikumva chisoni kuti ena ali ndende za North Korea. Malawi ena akuseva kumeneko ali mu kapolo ku North Korea. Koma ndinachita chidwenso ndi bale ena anzathu amene ali kumayiko aluya amene anapita kukagwira ntchito, kutengedwa kuno ngati akukagwira ntchito, koma akuti panopa ndi anthu oti ali ndende za m'makomo, akugwira ntchito za chisembwere mokakamizidwa, akumalandizana, wina apita nyumba ina, wina apita nyumba ina, tsiku lina apita kwina, tsiku lina kubwera mwamuna wina, tsiku lina kubwera bambo wina. Ali ndende kumayiko anzathu ku Arab Emirates, akugwira ndende zija zakuti sanatsekeredwe ndi boma, koma kumakampani ndi ku anthu kumene anapita kukagwira ku ntchito, si mwa ntchito koma ndi mwa ndende. Ndinachita chidwinso ndi mzimayi amene akuti anapita pa ndondomeko za banja atayitanidwa kuno ndi mwamuna wake, koma mmene akafika dziko limenelo kulibe chilongosoko chilichonse chimene chikuchitika ndi mzimayiyu. Mzibambo akumuzunza mnzake, ndipo akuti kukumafikira muyezo obweresa azinzache kuzathandiza kumpanga tocha mzimayi ameneyi, koma anapita pa ndondomeko za banja. Amalawi tokha kuwukirana mmene tapita kunja nkukayikidwanso pa ukapolo, kotero kuti ndi nkhani zosausa kwambiri. Izi zikuchitikira dziko lapafupi pa Botswana pomwepa, ena ndidandaulira nkhani yofananayi pa Namibia. Malawi tiyeni tikhale ndi mkhalidwe, tikhalike kuti tisayambirenso tokha kuzunzana mdzina la banja. Akuzunzika ena, tilandira uthenga kuchoka ku Cape Town kuti ali kubanja koma ndi chimozimozi kundende komwe, koma anachita kuyitanidwa kuchoka ku Lumphi kupita kukakhala mdziko limeneli awiri nkuyitanana, koma mzimayi akudandaula pano kuti ndi chimozimozi kuti ndili kumachaya. Nkhani zosausa izizi zikuchitika dziko lonse pamene tili mgawo la kupembeza ndi kupempherera anzathu amene ali ku ndende, amene amangidwa, ali mpirizoni, ena sali mpirizoni, ali mwa alimandi, ena ngosungidwa. Sitikudziwa kuti tingayitenge kuti ndi alimandi, kodi tingayitenge kuti ndi hostage, kodi nchani, koma si afulu m'makhalidwe ake. Ndiyambe nkuti prisoner, mawu akuti prisoner anachokera ku Chigiriki. Agiriki pamodzi ndi Aroma amene amazitsatira bwino ndondomeko zakayendetsedwe ka mawu akuti prisoner. Koma mawu akuti prisoner mu Chigiriki amanena kuti dismoes, ndiye dismios ndi imene ikutanthauza kuti prisoner. Koma akanena kuti dismios amatanthauza kuti munthu amene wamangidwa. Number 1, munthu amene wamangidwa. Kutere kusala kudya uku tikuchita ndi ma dismios, anthu amene amangidwa. Anthu amene amangidwa amachedwa kuti ma dismios. Dismios ndi munthu amene walandira malire pakuchitidwe ka zinthu zake. Tizimvana pano tikanena kuti prisoner ndiye kuti mchigiriki ndi dismios. Ndiye number 1, dismios ndi munthu amene wamangidwa,
Kumangidwa kumeneku eni yake Magiriki anagawa bwino chifukwa anayika mbali ziwiri, anayika thupi ndi mzimu, kutanthauza kuti munthu akhoza kukhala pirizona mthupi potengedwa ndi boma limene likulamula kumeneko ndi kumtsekera ku ndende, komanso boma losaoneka ndi maso la ziwanda lolamulidwa ndi mdierekezi mwini wake pamodzi ndi angelo akugwa amene anagwa m'dziko lapansi lino ma Paradise Lost, amagwiranso anthu ambiri ndi kuwatsekera ku ndende, kotero kuti amenewa amakhala kuti ndi anthu amene amangidwa. Tsono kumangidwa ndi pamene mukutengedwa kuchosedwa pamalo okhala anu aufulu ndi kukakhala m'manja mwa ulamuliro wina umene udzikakulamulira ndi mwakufuna kwawo, kapena kuti kumangidwa ndi kukhala pamalo pamene iweyo ulibe ufulu olankhulapo kapena kuchitapo kanthu kupatula kumvera pamalo ndi anthu amene akusungawo. Mulipo angati amene lero mukhoza kulankhula kuti ife ndi madisimios, anthu omangidwa. Namba 2, Magiriki akuti munthu amene walandira malire pakachitidwe ka zinthu amatchedwa kuti disimios. Pamene ndikulankhula nkhani imeneyi ndikudziwa kuti sikungokhuza akundende okha, koma ngakhale munthu aliyense ku dziko lino lapansi akhale nawo chithunzithunzi cha mapemphero awawa pamene ndikulandira vumbuluso kuchoka kwa Ambuye lakuti ndikalankhule nanu zokhuzana ndi pirizona, kuti pamene tangotsegulira kuyamba kupempherera andendewa, Mulungu akutikumbutsanso kuti tili ndi andende ambirimbiri ku dziko lapansi pa ndende za mitundu yolekanalekana, kotero kuti azitumiki mukhale okonzeka kupita chitsogolo ndi mapemphero osala kudya, chifukwa tikapempherera anzathu ali ku South Africa tiyeneranso kupempherera madisimios. Mupeze kuti the word disimios si okhawa anyamata amene agwidwa ku South Africa, koma ambiri tikunena pano ndi madisimios, chifukwa tikanena kuti disimios tikunena kuti munthu amene wamangidwa. Tsopano awa Agiriki atiyikira kuti munthu amene wamangidwa mu uzimu ndi mthupi, ndayambira thupi ndi kuzimu. Tsono mmene angonena kuti thupi ndi kuzimu ndekuti chikundipasa chithunzithunzi kuti ndekuti anthu ambiri otchedwa madisimios tili nawo, angakhale m'mayiko athu ndi m'madera athu ndi m'midzi yathu, inde pa mtunda umene iwo angaone kuti ali pa mtendere, ali pa ufulu, kapena sali womangidwa, koma ndi wopanikizika ndi mkhalidwe wina. Chifukwa chakuti mfundo namba 2 yotanthauza disimios akunena kuti munthu amene walandira malire pakachitidwe ka zinthu. Mutha kuona kuti tili ndi ndende mapirizona, madisimios ngakhale m'mabanja mmene azimayi ndi azibambo timasungirana m'makomo. Ndi zotheka kukhala ifeyo madisimios, anthu amene tilibe ufulu wakachitidwe ka zinthu. Madisimios ndi anthu amene tili ndi malire pakachitidwe ka zinthu. Ngati mmene tikapempherera anzathu amene ali ku South Africa lero amenewa ali ndi malire, ayikidwa malire, kutanthauza kuti chinenero cha Chigiriki potanthauzira pirizona chikulondola, chifukwa chikuti disimios ndi munthu amene walandira malire pakachitidwe ka zinthu. Ndikhulupirira kuti tikumvana ana Mulungu mama wauno pamene madzulo ano pamene tili mu ola loyambirira la kusala kudya kopempherera anzathu amene ali ku South Africa, ndikugawana nanu pamawu akuti pirizona, omangidwa. Anzathu amene tikupempherera ndi omangidwa, ndipo Agiriki amagwiritsa ntchito pirizonayo kunena kuti ndi disimio. Ndiye disimio ndi munthu amene walandira malire pakachitidwe ka zinthu. Tsopano ngati tonse tili ndi malire akachitidwe ka zinthu, ndi mbali iti imene timaoneka kuti ndife andende omangidwa. Kutereku ndekuti tilinso ndi magulu ena amene sali nawo mu gulu
lomangidwa ku South Africa limene tikuwapempherera lero, koma ali m'makomo mwawo ndi madisimios, ali m'maiko ndi madisimios, ali m'makampani ndi madisimios. Kampani inango ayika pa ndende, kuntchito anango ayika pa ndende, abwana anamuyika pa ndende paja pakuti alibe ufulu wakachitidwe ka zinthu kwakuti ngakhale mpope umene iye amamwa ndi waku Boys Quarter sangamwe mkati, anayikiridwa malire. Kuchapa iyeyo amayenera kukachapira kukona kwa mpanda kumaluwa, alibe ufulu wochapira nawo zimabeseni za plastiki kapena zimabeseni za simenti zimene zili kuyadiko. Ndi madisimios alibe ufulu umenewo. Timbale tawo todyera anayika kufanana nda agalu. Tinakazipeza zimenezi m'maarea amene timayendamo ndi kuwaunikira kuti koma mayi apapa mwapyola muyezo wake wa Chikhristu, angakhale mukuyitana Mulungu koma inuyo mwayika mwanayi mzimayiyu pa disimios. Nda ntchito nyumbayi ku Boys Quarter kulikale ena nde uyuyo anamulemba kuti adzikhala naye mchipinda china nyumba yawo yayikulu ku maeria. Koma tsopano mbale anamuyikira ta plastiki pakona pena pake, timakapo tili pakona pena pake, kwakuti sangachite mistake kumwerako kapu ya pa kitchen nde kuti walakwira malire. Taganizani kuti anamsungira timakapu tache ngati mmene tingachitire pomwerapo mphaka kapena pomwerapo galu kapena chosambira galu kapena chosambira mphaka. Iyeyi anamuyikira timakapu take. Tsopano tikayang'ana mawu akuti disimios tipeza kuti tikusoweka mapemphero ambiri ana Mulungu chifukwa dziko langodzaza ndi akapolo, langodzaza ndi madisimios. Ena mwapeza kuti ndi pabanja koma ndi madisimios, alibe malire pa zinthu, ali ndi malire pa zinthu zina za pabanja pawo pomwe zimene sangazigwire. Ndakapolo ali ni malire akuti sangadziwe bwinobwino mmene mamuna amapezera, sangadziwe bwinobwino mmene mamuna angachitire pa zinthu zina. Iwowo ali ndi malire kuti apa usafika, apa usafika. Ena ali ndi udisimios nyumba zawo kamba kakuti mabanja awo azimuna awo ndi mfiti ndi okhwima, anayikira ndende kuti chipinda ichi osagwira. Tsopano mgiriki akuti prisoner amatanthauza kuti disimios mchinenero chawo, ndipo akuti disimios yo amatanthauza kuti munthu amene wamangidwa nambala 1 kapena munthu amene walandira malire pakachitidwe ka zinthu amachedwa kuti prisoner. Ngani imayendanso bwino mukayipitisa ku uzimu chifukwa timakapeza kuti Paulo anali disimios koma osati wa Nero koma wa Mulungu. Imeneyo ndi nkhani yayitali kwambiri. Mukampeza kuti Paulo anali prisoner atatembenuka mtima koma anali prisoner wa Mulungu, prisoner wa Yesu, sadali prisoner wa Nero, kufikira kuti malamulo onse amene ankafunika kuti angwire ukapolo Paulo pansi pa ufumu wa Nero, iye anaphwanya malamulowa nkuyenda pamodzi ndi Mulungu. Anali choncho mzaka zambiri akukhala kapolo wa Mulungu. Si Nero yekha koma kuma empire ambiri amene akhalapo mu nthawi imene ana Mulungu akhala alimo. Chisankho cha ana Mulungu chidayimikika pakuti iwo ayenera kukhala madisimios a Mulungu, kutanthauza kuti munthu amene wamangidwa mulamulo la Mulungu mthupi komanso mu uzimu. Ndipo iwo adachita mogwirizana ndi malamulo a Mulungu, adachitanso mogwirizana ndi ndondomeko za umulungu, angakhale panali malo amene boma owalamula ankakakamiza kuti achite monga ukakamizidwa, koma anatsutsa ndi kukana na avomera kuti moyo wawo ukhale madisimios koma akwa Mulungu. Tsono uno ukapolo tikunena pano
upirizona tikunena pano ndi undende umene anthu amagwidwa nawo. Mfundo yanga yachiwiri mu mphindi 20 ndikufotokoza ndikubwera ndi chilimbikitso kwa inu anzathu amene tikukupemphererani lero, ndipo tikupaseni mavesi awa amene atithandizire kuona kuti Mulungu ndi osamalira anthu. Ngati mungakumbukire bwino, dzulo tinali pa Masalimo 137 pamene timamva kudandaula kwa Ayuda ku misinje ya ku Babulo. Tinali kulankhula zinthu ngati zimenezo, ndipo tinaona kuti Ayuda anadandaula koma ali ku misinje ya ku Babulo onse anadandaulira kwa Mulungu. The Bible inkatiuza kuti ku misinje ya ku Babulo kumeneko tidakhala pansi koma tinali kukumbukira Ziyoni. Dzulo timaona kuti Ayuda oyimiridwa ndinu anzathu amene mwamangidwa ku ndende mdziko la South Africa muyenera kukumbukira Ziyoni, amene ndimanena kuti Ziyoni akhale Mulungu wanu, Mulungu yemweyi mulengi wakumwamba ndi dziko lapansi, mwini chilengedwe chonse. Angereza amati the Almighty. Ameneyo ndi amene tizimkumbukira ndi kunena ku dziko kuti sitidzayiwala kukumbukira Mulungu wathu, tiyenera kumkumbukira ndi kumpembeza. Ndipo tinaona kuti angakhale pamene anali kukakamizidwa kuimba nyimbo imodzi ya ku Ziyoni, Bible kuti iwowa adapachika azeze awo. Ndi Bible kuti palibe munthu amene anatsala ndi zeze mdzanja, aliyense anapachika mazeze ake onse ngati uniform. Sipanapezeke mipingo iwiri pakati pa andendewa. Tiye tipachika azeze, aliyense anapachika zeze wake, palibe amene adasala ndi zeze mdzanja nkumayeserera kuseweresa kapena kumayimba pamene anzache apachika zeze. Ndiye nimaphunzisa kapena kulangiza kapena kuunikirana mwa Ambuye kuti tiye tonse tichite limodzi ndi kupachika azeze athu. Ndinayambira ife amene tikutenga nawo magawo lero kuwakumbukira anzathu amene ali ndende. Ndimatero kuti tiye tipachike azeze athu, zofuna zathu, zochita zathu, njala zathu, zilakolako zathu, tizipachike pa mtengo wa nsondozi pamodzi ndi abale amene lerolo akusowa pogona pabwino, akusowa chakudya chabwino, akusowa ngakhale chovala chabwino, ngakhale kusamba kumene kukwavuta anzathu amenewa, kuphatikiza kuti akuyamba kulandira chiopsezo chotakhoza kusowesedwa kapena kusowa kumene kapena kugulitsidwa mwa njira iyi kapena inayi kwawokha ku Babulo. Akusoweka inu ndi ine kuti tapempherere. Lero tiyambe kugawana m'buku la Masalimo 142 mmene tiyambe kuwerenga vesi yake ya nambala 7, limeneli likhale vesi la pamtima limene tichite nalo, limene likutikumbutsa kuti Mulungu amakumbukira andende, ndipo nthawi tilibe koma Baibulo latipasa mavesi pafupi 72 onena za andende amene sitingakwanise kuwawerenga onsewo, koma mavesi 72 a Baibulo onena za anthu omangidwa akutanthauza kuti Mulungu amakumbukira andende. Munthu akamangidwa nomata ndi ochimwa, palibe kanthu ndi olungama, koma munthu ngati ali ndende Mulungu amakumbukira. Musayiwale kuti ngakhale pamene Yesu anabwera ku dziko lino lapansi anachita chimozimozi pa buku la Mateyu 25:35 ngati sindikulakwitsa, anakumbukira andendewa. Tili ndi mavesi angapo amene atipasa chithunzi cha kukumbukiridwa kuti ife tisanapange magawo akukupemphererani, koma Mulungu alikale ndi pologalamu yapaderadera kwa anthu omangidwa. Sono tamverani vesi limeneli likunena mawu akuti, tulutsani moyo wanga mndende kuti
ndiyamike dzina lanu. Olungama azandizinga pakuti mudzandichitira zokoma. Amene ndikuwerengayi ndi Masalimo 142 verse number 7. Muli mvese koma ndi uzimu abale amene muli m'magawo kumadera olekanalekana, ena simukusala koma mukungopembedzera kwapembedzera anzathu. Tamverani lonjezo limene Mulungu akufuna kuchita nafe. Tamveraninso ni pempho la Davide limene akupempha kuti Mulungu amuthandize poyesedwa ndi zoyipa. Mulungu amuthandize poyesedwa ndi zoyipa. Ndiye limeneli ndi pemphero pakuopsezedwa kwakukulu. Iye akuti tulutsani moyo wanga ndende. Ndithu anyamata amene tinakutchulani mayina, ngakhale ena amene sitidakutchuleni mayina anu, Bible likuti tulutsani ndende moyo wanga. Ameneyu ndi Davide pa verse number 7. Akudziwa kuti belo yokambirana ndi apolisi imathera kukumangidwa. Belo imene angakupase akhoti imathera kukumangidwa. Umakhala omangidwabe, koma akakutulutsa ndende ndi Mulungu amatulutsa thupi komanso mzimu, zimene mgiriki uwatiuza kuti dismoisi, amatanthauza munthu amene wamangidwa mthupi komanso muzimu. Davide akupempha kwa amene amamasula munthu kundende mthupi komanso muzimu. Iye akunena kuti tulutsani moyo wanga ndende kuti ndiyamike dzina lanu, with a purpose. Timati tikupempheni abale ndi alongo kuti mmene munapita mayiko akunja, musazitengere udolo, musazitengere ushasha, musazitengere kusokoneza pochita kampani ndi ziwanda zimenenso zimakuthandizirani kukakhala ndende. Ndikulankhula zimenezi chifukwa cha mzimayi amene ali ku Korea, amene uthenga wake wandipeza mmawa kuchoka ku Korea, koma wadzera kwa abale ake ena kuti ali ndende za ku Korea. Anapezeka ndi mulandu okhala ndi mankhwala osokoneza bongo, koma ali ndende. Taganizani kuti milandu imene mwatsekeredwa nayo ndende ni milandu yayikulu yakuti munapalamula chifukwa cha moyo wopanda mantha, osaopa Mulungu. Vesi limene lili kuti tulutsani ndende moyo wanga kuti ndidziyamika dzina lanu. Muzimvesa bwino mpingo wa Mulungu kuti the purpose imene Mulungu amatha kuatulutsira anthu ndende ndi kuatulutsa kuti apitirire kuyamika dzina la Mulungu. Komatu ambiri amene timamangidwa timakhala kuti tasokoneza, tinamulola Satana atenge malo mumtima mwathu, tinalola ziwanda zitilamulire, ndi timapezeka kuti tili ndende zolekanalekana. Ngakhale kuphatikiza kuno ku Malawi, mukapita pa Zomba, Machaya, mupita Maula, mupita Chichiri, Mikuyu, Mzimba, mukapita ndende zonsezi mukapeza kuti pafupifupi 3/4 kapena kuti anthu 7 pa anthu 10 anapalamula pololera Satana alamulire mitima yawo, ndipo anasogozedwa ndi ziwanda pokapalamula milandu imene boma linawamanga nayo. Malingana ndi mawu a Mulungu akutionetsa kuti Mulungu akhoza kumutulutsa ndende, koma pamene mukupempha kuti Mulungu akutulutseni ndende, muzikhala ndi chikole kapena muzikhala ndi cholonjeza chimene mukanchitire Mulungu mukatulutsidwa ndende. Kotero kuti mapemphero akusala kudya amene anthu ena akusala, ena sadasale, kukupemphererani anyamata amene muli ku South Africa ndi anthu ena amene muli mu ndende zimene tangomva mmawa uno kuti ambiri ali ndendedi za mayiko olekanalekana. Muzipempherera kutuluka ku Mulungu akakutulutsani
muzikhala ndi timawu tolonjeza timene Davide akunena kuti tulutsani moyo wanga ndende kuti ndiyamike dzina lanu. Chizimveka chimenechi. Tiyeni tiphunzire. Mulungu atitulutsa lero, atiwombola lero, achita choyenerera kuti amene tili omangidwa tipeze ufulu wathu pa nthawi yoyikika, pa nyengo yoyikika, posatanso ndondomeko zolondola zotipasira ufulu zimene maikowa ati achite kuzera mu influence ya Mulungu ndi pemphero limene tipemphereri, limene Mulungu ndiye mwini ndende kumasulanso ndende. Iyeyi amatulutsa anthu okhala ndende. Tikhale ndi lonjezo la pa verse number 7 mene likunena kuti nditulutseni moyo wanga mundende kuti ndikayamike inu. Akupitiriza kuti olungama azandizinga pakuti muzandichitira zokoma. Zimveke pano kutuluka ndende ndi kuchitiridwa chokoma, koma pano pali mawu akuti olungama azandizinga. Olungama tentazinge anzathu okhala ndende. Olungama tentizinge mpingo wa Mulungu umene uli mu South Africa maukapolo olekanalekana. Tentizinge mpingo wa Mulungu wina umene uli mu ukapolo wa makomo maiko olekanalekana ku ntchito. Mungatamva kuti ena anapitirako ntchito koma akugwira ntchito yovulidwa. Olungama tentizinge ni mapemphero amenewa. Ena anapitira ntchito koma akugwira ntchito yosagwirizana ndi zaka zawo. Anyamata amene ali pa Israeli, ena ndi ana oti anachoka mabwana mmakomomu, zimazuitso za mmakomo zakuti ngakhale kusesa samasesa panali wantchito. Anangomva za ku Israeli, khaso akaliyambira ku Israeli, akumva ukapolo, akumva kuzunzika chifukwa sanamba alimapo chiyambire. Ena atu akulandira nkhanza, kumenyedwa pansana ngati akapolo enieni, kusungidwa ngati ziweto mmakomo, kufikira kuti kapu ya munthu imene akumwera bwana sangamwere, kapena kapu imeneyo isakhale pafupi ndi pa sinki pa kitchen ayi, kapena draw ayi, koma akaisunge. Nde waisunga ku boys quarter kumenenso kumasungidwa agalu pamwamba pakepa pamene ayika mbale zawo. Sizingayenera kufika ku yadi ya mzungu, zili ku quarters. Sizingafike ku nyumba ya mzungu, zili ku quarters. Ndipo don't make mistake, ena ali mkati mwa nyumba zomwezo koma ayikira pakona pawo pakuti tsiku limene azapeze ludzu litagwira kumwera kapu imene ya nyumbamo, ntchito idzatha tsiku lomwero. Bible likuti olungama tazinge anthu amenewa. Ndiye chilimbikiso changa mapemphero amene tikusala kudyawa. Tiyeni tipite pa buku la Aheberi mchipangano chatsopano, timumve kuti Mulungu akutinji ndi olungama anyengo ya kumapeto ya nthawi ya pansi pano pa nkhani zomwezi zokhuzana ndi ndende. Buku la Aheberi chapter number 13 tiwerenge verse number 3. Pa verse number 3 akuti kumbukirani ansinga monga ansinga anzawo, ochitidwa choyipa monga ngati inunso adatero nanu mthupi. Tamverani. Olemba buku la Aheberi verse number 1 akuti chikondi cha pa abale chikhalebe. Let me remind you, anzathu amene mumakhala pa ubale ndi anzanu aku South Africa ndi abale athu aku South Africa, abale aja amatikonda, koma chikondi cha pa abale ifeyo chiyenera kukhalapobe, chikhalepobe. Akati chikondi cha pa abale chikhalebe, ndiye kuti akutipasa the love without condition. Sakumva munthu. Inde ndikudziwa kuti anakumanani chachikhumi sanakutumizireni. Ndikudziwa kuti adakumanani ndalama ya udzu sadakutumizireni. Ndikudziwa kuti adakumanani
tsiku lina adakulemberani message kuti ayi sindikuthandizani ndipo munakhumudwa nawo. Koma it's a command from above. Akuti chikondi cha pa abale chikhalebe, chiyenera kukhalapobe. Tiyenera kukhalapo ndi ubale wa mbali ziwiri. Tili ndi unasi wa mmagazi, ndiye tili ndi ubale wa mumpingo wa Mulungu. Zonsezi Ambuye azifune kuti zikhalepobe pa ife, pa unasi wathu ndi pa ubale wathu ndi abale amene alipo. Bible likuti chikondi cha pa abale chikhalebe. Koma verse number 2 akuti musayiwale kuchereza alendo, pakuti mwa ichi ena anachereza angelo mosadziwa. Let me remind you people, ndikutheka kuti ena amene agwidwa kutsekeredwa ndende ndi angelo kumabanja, ndi angelo kumautumiki, ndi angelo kumigwirizano yolekanalekana, according ndi mmene anachitira pa mdalitso wawo, mkhalidwe wawo umene anakhala nawo. Anachita zinthu zina zoti this is an angel, uyuyu ndi ngelo oyenda ndi miyendo. Ndimakhala ndikunena ngani imeneyi kawirikawiri kuti Mulungu wakhala akutumikira pakati pathu mwa kugwiritsa ntchito anzathu amoyo ngati angelo. Inalipo nyengo imene idandivuta koposa pa umoyo umenewu. Nditaziwana ndi mzibambo wina amene iti mamutcha kuti Gray Ntinda. Ndithu brother Gray anakhala ngati ngelo kumoyo wanga, ndipo banja lathu linaona kusintha ndifo cha munthu ameneyi. Anali munthu ndithu, ndi munthu ndithu, koma ngati mungakumane naye mukhoza kuona ngelo pakati pa anthu. Ngati mungamacheze naye mutha kumaona ngelo pakati pa munthu. Bale uyu siyo sayiwalika kumoyo wanga. Ndimanena kuti kwa ine ndinali kuona ngelo pakati pa anthu. Amatchedwa Gray Ntinda. Baleyi ali mulilongwemu cha Mutwero Fumu. Kumatamverani. Bible likunena kuti muzichereza bwino anthu, chifukwa mosadziwa anakachereza angelo. Pamene tikupemphera ena amene amangidwa ndi angelo kumabanja athu, ndi angelo kumautumiki, ndi angelo kumalo olekanalekana, ali pakati pa anthu aja aunjikana muchimalo chimodzi, ena ngogona alikwala alibe ngakhale malaya. Munaziona zithunzi zimene zija. Amene aja ena aja ndi angelo. Pamene mukupempherera inu mukuganiza kuti mukupempherera china Saidi, mukuganiza kuti mukupempherera china Jangia. Iyayi. Pamene tikupanga pemphero lathu musaone Jangia. Ayi. Koma tiyeni inu abale ndalongo muyambe kuona Mulungu kuti tu malo mwake anangompasa dzina lakuti ndi Saidi Jangia. Koma ndikutheka kuti amene mukumpemphererayi si Saidi Jangia, ndi ngelo. Malingana ndi zimene Saidi Jangia Mulungu amangwirisa nazo ntchito pa machitidwe a zinthu. Sono ndimati ndinene kuti mayina onse tatchulawa ndi mayina kuthupi, koma ena avala mayina omwewa koma ali ndi khalidwe la ungelo. Kutere kupowapempherera kuti awomboke kundendezi mukhala kuti mukuchita chiyanjano ndi angelo. Ineyo ndakumbukira amenewa, ndipo mphutisa thupi langa, ndipo mphutisa chipumi changa, ndipo mphutisa maganizo anga kwa Ambuye mpaka pamene ndidzamve kuti tsiku lina chaka china mwezi wina abale amenewa ali kunja kwa ndende. Pamenepo ndidzakhala wokondwa kumva kuti andende amasulidwa. Tsopano mukamuwerenga Aheberi, mukawerenga verse number 3, ndi imene akunena kuti kumbukirani ansinga monga ansinga anzawo. Iye anali kulankhula za ansinga kukumbukira ansinga anzawo. Ni nkhani yosausa kwambiri. Pamenepa mupeza kuti tikuchita ndi tisimoisi, ansinga kwa ansinga anzawo.
pali ansinga dismoisi akunena kuti ndi munthu amene wamangidwa mthupi ndi uzimu. Ndiye pano akuti ansinga kukumbukira ansinga, tili ndi ansinga ku uzimu amene anamangidwa ndi malamulo a Mulungu, ndiye akuonanso ansinga amene amangidwa ndi malamulo a dziko lapansi. Ndiye akuti pamene muzikumbukira ansinga, mukumbukire ansinga kwa ansinga zawo, kapena kuti monga inunso muli ansinga. Mwachitsanzo, ine ndine kapolo ku malamulo a Mulungu, lero ndikuchiyesa chabwino Adimoisi Dismoisi ndipempherere andende amene amangidwa kuthupi, tikunena pano ali ndendezo. Baibulo likutipasa nkhani imeneyi. Tiyeni tibwerere ku buku la Masalimo 68. Buku la Masalimo 68 litipasaso kankhani kena kochitisa chidwi kwambiri kamene kakulembedwa pa vesi yake ya nambala 5 ndi vesi ya nambala 6. Ana Mulungu, tiwerengeni Masalimo 68, tiwerenge vesi nambala 5 pa Masalimo 68. Tili nanu abale anzathu amene muli mundende, ndipo tikugawana nanu malemba ndikukupasani chilimbikitso kuti tili ndi Mulungu omasula andende. Tamverani pa chapter number 68 cha Masalimo, vesi yake ya nambala 5, akuti Mulungu mokhala mwache, akuti Mulungu mokhala mwache moyera, ndiye Atate wa ana amasiye ndi woweruza akazi amasiye. Zimveke pamenepa. Verse number 5 akutionesa mtundu wa Mulungu amene tikupembezayi, kuti ndi Mulungu wa ana amasiye ndi akazi amasiye, ndiye mokhala mwache mwa Mulungu ameneyo, osiyidwa otayidwa. Verse number 6 ikuti Mulungu amangitsira banja anthu ache paokha. Theka la verse number 6 akuti atulutsa ndende alemekeza, koma opikisana naye akhala mdziko lopanda madzi. Nkhani zosausa, nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri, nkhani ndiyo sausa kwambiri. The strong interpretation imene mungayipeze pamenepa, biblical interpretation imene muyipeze pamenepa pa verse number 6 akuti Mulungu amangirira mabanja anthu apaokha. Nkhani zimene zisakumveka. Mumakhala kuti mukupatulidwa pali apaokha. Apaokha ndi ma independent in mind, amene sakapolo maganizo. Mulungu amamangirira mabanja awo, amene sadazitengere okha malingaliro awo nkukazigwiritsa ukapolo kumakaganizira chinthu chimozimozi. Nkhani iyi njofunika kuti tibwerenso ndi mapemphero osala kudya, kuti tidzaone akapolo kumalingaliro. Adimoisi amayenda koma ndi akapolo kumalingaliro, anagwidwa ukapolo ndi ganizo la chisembwere. Nthawi zonse iwowo amaona mbina ya nzimayi, iwowo akakhala amaona akungoneka nzimayi pa bedi, basi anagwidwa ukapolo ndi maganizo amenewo. Adimoisi. The Bible likulangula pa verse number 6 kuti Mulungu amangirira banja la anthu apaokha. Sakumvesa munthu. Ineyo ndili ndi chotanthauzira koma cholimba kwambiri pa mawu akuti amangirira mabanja koma anthu apaokha. Munthu umatha kukhala pawekha ndi Mulungu, ndiye pali anthu amene amakhala mchipwirikiti, amapanga zimene anthu anzawo akupanga ndi akapolo. Kutere ku ena amangidwa ku South Africa ku chifukwa chakuti iwowo si anthu apaokha.
amakhala chifukwa cha influence ya anzawo, zimene anzawo akuauza, zimene anzawo akuti achite, kumakakhala mu magangster, anthu osokoneza, kumayenda ndi gulu lokuti anzawo akati tikabe sanali akuba akuchoka kuno ku South Africa, sanali magamba akuchoka kuno ku South Africa, sanali madira akuchoka kuno ku Malawi, koma mmene achoka kuno ku Malawi ndi kukangolowa mu South Africa ndi kukajoyinana ndi anzawo, anapanga zimene anzawo akupanga. Tili ndi anthu amene sapaokha, munthu azikhala payekha. Sindikudziwa ngati ndikumveka bwino. Munthu wapayekha okwanisa kupanga zisankho zolondola zolemekeza Mulungu, zisankho zolondola zozilemekezera yekha, zisankho zolondola zotsatira ndondomeko ndi mapazi au munthu pa chikhalidwe cha tsiku ndi tsiku, mopanda kukhala muni maganizo osokoneza mu umoyo wa anthu. Ndi pemphero ndi ulaliki wapa ola loyambirira lopempherera anzathu ndi kukumbukira anzathu amene ali mundende. Masalimo akutiuza za anthu apaokha. Please chonde, Mulungu akakumasulani, kakhaleni anthu panokha, opanga zisankho panokha, osati ongotengeka ndi zimene anzanu akunena, mpaka kuyamba uhule chifukwa cha zimene anzako akunena, mpaka kuyamba kuba. Muzakhala munthu panokha ayaya mpaka liti? Muzakhala munthu panokha madamu mpaka liti? Brother, muzakhala munthu panokha mpaka liti? Pakuti inuyo mumayendera zimene anzanu akunena, kutere mpaka mmafika 10 koloko 9 koloko sote mukudikirira anzanu amwe. Mwayamba kumwa chifukwa choti mwankonda anzanu ndikumangomulondola mpaka pa bala wo, mpaka nanunso kukayamba mowa, kukulephera kukhala panokha. Inuyo nkumayendetsa banja lanu kudzera mu maganizo anzanu amene zimayendera kumene kuku, mukakambirana kuganyuka, ine kazi wa ine zimene zosanga ndipange yayi, ine ndekha ndi ine ndi cash talk, ine ndi cash talk doesn't break a friendship, ndimang'alula kuti kundang'alula. Mukunena kuti mwantukana, mukunena kuti mwampanga chipongwe. Basi nawenso ukapita kunyumba kwako nzanga amang'alula nanenso kung'alula, ndi ukupita kukang'alula kumalo kumene kulibe mapokoso, mkazi wabwinobwino alibe phokoso lililonse, inu mukupita kuti kukang'alula chifukwa chakuti anzanu anena. Wolemba buku la Masalimo apa kundigwira mtima kunena kuti amenewa ayenera kukhala anthu amene ayenera kukhala paokha. Pa verse number 6 tibwereze, Mulungu amangirira banja la anthu apaokha. Ine ndikugwiritsa ntchito mawu akuti apaokha. Anatulusa ndende omulemekeza, koma opikisana naye akhala mdziko lopanda madzi. Pali mkangano wa anthu amene amafuna kupikisana ndi Mulungu nthawi zonse. Nthawi zina zisankho zathu zimakatigwesa sopa mavuto chifukwa chofuna kupikisana ndi Mulungu. Tsiku lina anandiyitana agogo, anakuyitanani agogo, nkukukhazikani pa nyumba, nkukuuzani kuti achimwene filiyekazi zilimani, musavutike kupita ku Joni, dimba ilo mukangopalira nzimbe ilimo kale, mpiru ndafesa kale, ndakupatsani kuti zimenezo zizikuthandizani konkuno. Mukalima chaka cha mawa ndikugulitsa, muzapezapo kena kachi. Koma sitinamvere kulankhula kwa anthu, chifukwa Mulungu amalankhula ndi anthu, ndipo mukamanyoza uphungu wa anthu, nthawi zina anthu acha amakhala kuti watoma ndi Mulungu kudzera mwa iwowo kuti atilangize choyenera kuchita. Mapeto ake chifukwa chikuti tikufuna kupanga zapatokha. Olemba buku la Masalimo ndime yosiriza ya verse number 6 akuti atulusa ndende alemerere, koma opikisana naye akhale mdziko lopanda madzi. Nde pali chichewa chimene chikumveka kuti atulusa ndende alemerere. Sakumva munthu ichewa cha Baibulo. Amatulusa ndende ndicho linga choti munthu akalemerere. Koma ngati adzapikisanabe ndi Mulungu,
akuti amapitisa dziko lopanda madzi. Ndithu chaka chino ndi cha 12 South Africa imweyo, koma palibe chimene akupindula mpaka lero mwamangidwa. Munapita mdziko lomwelo lolemerera, komatu ngati mumadalitsika ku South Africa simudalitsika chifukwa cha dzikolo ayi, ndi Mulungu amene amakukufewetserani ndi kuyika madzi pamalo pamene mukubaganizira kuti mpabwino kwambiri. Simukundimva chichewa abale ndi alongo. Mulungu amatha kumpitisa munthu dziko labwino koma nkukachosa madzi mdzikolo. Anzanu ali ku America, akugwira ntchito ku America, ndi malangula nawo ali mchipatala, ndikunena pano amati 6 months ali mchipatala, koma akhala ku America alibe ngakhale kalikonse chifukwa Mulungu anangochosa madzi ayiwowo mdziko la America. Amatha kukuchosera madzi ako okha, pomwepo anzako nkumadalitsika, koma iweyo nkumapeza matsoka chifukwa sunamvere uphungu wa Mulungu. Chifukwa Bible likuti iyeyi amatulusa ndende. Number 2, akakutulusa ndende, verse number 6 theka lake akuti umalemerera. Ndithu umalemerera, umachita kale wetu. Sono ma kg, the value ya munthu imachita kuchokera kumwamba kuti ukhale ndi value pa zimene ukuchita. The violation ya munthu imachokera kwa Mulungu. Mulungu akachokapo umakhala cargo without value, charge no custom. Sakumva munthu. Ukataya Mulungu umakhala cargo without value, charge no custom. Bible likuti munilemekeze ine ndidzakutulusani ndende ndipo mudzalemerera. Koma ngati munthu sakhala ndine ndidzamsiya komweko ndi kunchosera madzi ndipo ndidzampitisa dziko lopanda madzi. Taganizani mmene madzi anu anaumira mdziko la South Africa. Lero 10 years, 15 years, ena mukuta 25 years mumachedwa machona, palibe kalikonse kamene munapezako chifukwa mwataya Mulungu amene akadayika madzi ku dziko liwa. Anzanu mukuwaona kudalitsikawo sikanthu kena iyayi, akudalitsika chifukwa Mulungu wayikira madzi. Koma akangochosa madzi, mutha kukakhala ku Argentina, mukhoza kupita ku Norway, mukhoza kukakhala ku Greece, mukhoza kukakhala ku Canada. Ndikukumbukira amene ndikunena za ku Canada kuti kuli anyamata atatu amene akuti sukulu adachita kosi komweko zinatha konko, amakhala konko, koma up to day amasungidwa ndi azinzawo, asungidwa for 7 years anyamata atatu. Chavuta nchani paka pamene timakumana pa maudio akundiyimbira ufoni, akunditumizira uthenga, ife takhala 7 years palibe chilichonse. Ndauza kuti Masalimo 68 verse yake ya number 6 theka lake akuti adzakutulusani ndende ndipo mudzalemerera. Ndiye ndikufuna mudziwe mawu akuti kulemerera ndi chani, ndi value imene inuyo mukataya Mulungu amene amayika value, you add value. Value yanu ndi kuopa Mulungu. Ndiye Mulungu amayamba kukupasani kulemerera kumene amayamba kukakutsegulirani zitsime zimene atha kuziumitsa, angakhale pa mtunda wakuti anzanu akumwa madzi ambiri, chanu chokha chikhoza kuuma. Tikuchenjeze m'bale wanga, ngati tidzataya masomphenya ndi malonjezo akwa Mulungu, tingakhale ndi kampani koma Mulungu akhoza kuumitsa. Zinauma anthu, makontrakta, mapepala aumira m'manja, aumira m'makomo, madzi adachotsera, koma adali otchuka ndi amene ankawina makontrakta ambirimbiri, koma madzi adauma. Bwerani kwa Mulungu, ndiyimbireni, tilankhulane kuti Mulungu afewetsenso zitsime zanu pamene ndizakupaseni malangizo a Baibulo monga ndikuperekera pamenepo. Ndithu abale anzanga amene muli mundende, mawanga omaliza ndakuti ngati sitidzaopa Mulungu, Mulungu azatichotsera madzi ndipo nthawi yomweyo tidzakhala cargo
without value, charge no custom. Cargo without value, charge no custom. Tamverani. Chifukwa chani simuzafunika kuchajidwa custom. You are a dead man, a dead person. Popanda moyo wa mwa Yesu Kristu kukhala mkati mwanu, you are a dead person. Ndipo pamene mukunchosa Yesu Kristu mkati mwanu, ndi pamene sopano zisime madzi amayamba kuumitsidwa kolingana ndi Masalimo 68 verse number 6 theka lake. Mumayamba kuumitsidwa, zisime zimauma. Ndikupemphani kuti pamene Mulungu wathu otulutsa ndende angakutulutseni pamapemphero amene anzanu kuno tagwada pansi, muzikumbukiranso malangizo amene tikugawana pa baibulowa, kuti mutatulutsidwa ndende mukakhale pafupi ndi Mulungu amene sazakusiyani kuti muyende nokha. Tipite pa Masalimo 79 vesi yake ya nambala 10. 79 vesi nambala 10 mpaka 11. Vesi namba 10 kuti aneneranje amitundu ali kuti Mulungu wawo, kubwezera chilango cha mwazi wa atumiki anu amene munaukhetsa, kudziwike pakati pa mitundu pamaso pathu. Verse 11. Kubula kwa andende kufike kuli inu, monga mwa mphamvu yanu ya ikulu. Lolani ana aimfa atsale, sakumva munthu chichewachi. Olemba buku la Masalimo Davide akunena kuti alankhulanji amitundu, zikachitika chonchitu kuno amitundu amalankhula, kutere kuti muli kushekana mwa mbaluku, vatavire vakamwire za jealous. Sinanga mumatumiza ndalama katundu kutumiza, ndi amitundu amalankhula mawu. Tuione akuti vatavire kwereko anangati ali kulindera pitu kuvechita pano, akunyadira ali kulindera verewo vakamwire. Sampano chiti mwaona alikwisa pa dipoti akusangalala chifukwa iwo sanakwanise mwana wawo kumuthandiza kuti apeze passport akagwire ntchito ku South Africa. Ndipo zabwino zimene inuyo mumachita, kutumizira Malawi anzanu, kutumizira makolo anu, kumangira nyumba makolo anu, kufolera nyumba za makolo anu, kuaveka, kuzisamala inu eni, chimakhala kuti kwa mitundu amalankhulanji. Muyenera kudziwa zimene kunoko anthu amanena malovu mukutembereredwa atu kumene kuko anthu amatembe taione tiona mukuziwa china changia kuno anthu sasangalala nanu, achina Asiyatu kunoko sasangalala nanu, achina Jabiru kunoko sasangalala nanu, zija mumapanga zija. Ndi kuno amalankhula mawu, ndi Satana amatenga mawu amene aja kumabweresa kumene kuko. Ndi chimene chingakutetezeni mu Joni kuti mukhale bwino ndi pamene inuyo muli kwa Mulungu umachita kava. Ndiye mivi yobaya ya anthu amitundu yolankhula za chipongwe, zolankhula matemberero kuti mupeze matsoka, business yanu isayende, zimadzera mawu a mitundu amene amakufunira ni zoyipa. As I'm talking, akushekana pambalu kupasika pa vataviretu. Sampano timwaona ali nkwisa, ali kulindera pingu wechita pano. Zolankhula za mitundu ndi zambirimbiri, koma ine ndikukufunira ni zabwino, Mulungu akukufunira ni zabwino. Ndipo pemphero langa likuti Ambuye Mulungu amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene mumadziwa kuti kundende kumakhala olengedwa anu, ndikupemphani kuti masana ano, mama uno, madzulo ano, mutsegule ndende ndi nsinga za omangidwa anu amene amangidwa mdziko la South Africa. Posachedwa Yehova mulankhulane ndi amaulamuliro a dziko la South Africa kuti akonze ndondomeko ndi kutumiza apolisi mofulumira ndi kukakambirana ndi andende ndi malo ena kuti anyamatawa ndi azimayi awa achitidwe release mu dzina la Yesu Kristu. Ndende iyenera kutseguka. Tsiku lija munathyola zipiringizo ndi maunyolo mu ndende imene Paulo ndi Sila
adali mmenemu, ndipo baibulo likuti zitseko za ndende zidasweka, ndikuswa zitseko za ndende kuzungulira ku dziko lonse lapansi, Australia, Argentina, Canada, Cameroon, Ethiopia, kuzungulira konseko, Greece, Korea, Yehova Mulungu, South Africa, zitseko za ndende zisweke dzina la Yesu Khristu, ndende za thupi komanso ndende za uzimu. Ingakhale ku Malawi amene akukhala moyo wa undende olemberedwa malire, tikuphwanya dzina la Yesu Khristu kuti inu nokha ndiye mukule. Yehova ndikuayikiza mdzanja lanu amenewa kuti akhale cargo with value. Mulungu wakumwambamwamba, muchite ichi monga mwakupempha. Mverani mapemphero akapolo anu awo amene agwada kuno ku Malawi ndi ku mayiko ena, ngakhale ku overseas agwada akupembedzera abale athuwa. Mulungu achitireni ndipo iswani ndende mwa njira imene niyo Mulungu mukuyidziwa. Amenewa ndi andende Ayuda amene ali kudandaula. Iwowa akuti ku misinje ya ku Babulo tinakhala pansi, inde tinalira pokumbukira Ziyoni. Ndipo pamene ali kukumbukira Ziyoni, Mulungu mwakumbukire, ndipo munene nawo, musawapitirire pamene mukudalisa ena, musawapitirire pamene mukutulusa ena mu ndende, musawapitirire pamene mukupereka chogona, pofunda ndi chakudya kwa mitundu yonse. Ine mtumiki wanu Ambuye mundilole ndilekere pamenepa. Amen. Ndikulandireni mu ola lapakatikati pa tsiku lakusala kudya, pamene tili ndi mapemphero kwa ena amene akupemphera nafe sanasale kudyako. Musayiwale kuti tili pakati pa mapemphero opempherera anzathu amene ali mu ndende. Lero masana ano ndimati ndigawane nanu kuopsa komangidwa kapena kuopsa kokhala mu ndende. Mmene tidali ku chipembedzo cha Satana, tinali kuphunzira ndi kuyendetsa boma la Satana mu njira yoyang'aniranso zigawo zina za kumene Satana amakhazikika, madipatimenti aku dziko lapansi kumene Satana amakhazikika. Ndipo imodzi mwa malo amene Satana amalemekezedwa nawo, iye amadzitcha mwini wa ndende, ndipo Satana amadzitcha tate wa ku ndende. Mwina anthu ambiri sadziwa kuti mukati ku ndende ndi kumalo kumene mumasungira kwa anthu olakwa, koma anthu olakwawa amakhala kuti alakwitsidwa pomvera uphungu wa Satana umene umakatengera kukupalamula pa zisankho zolamulidwa ndi mdierekezi. Amakasankha kuchita kusamvera komanso kusayeruzika, ndipo Satanayo amakhalanso wotsogolera kupita kumalo kumene opalamulawa amakasungidwa, kotero kuti pakati pa ndende ndi mdierekezi pali ubale waukulu kwambiri umene udayambira kumwamba, kapena umene unayambira tsiku limene kudali nkhondo kumwamba, chifukwa zinachoka kumeneku ziwanda, ndipo atathamangisidwa anayenera kudzagwira ukapolo wawo ku dziko lino lapansi. Revelation chapter number 12 kuyambira verse number 9 amatipasa chithunzithunzi chakumene angelo akugwa anagwera. Ndipo nthawi zonse mukamva kuti ndende ndi malo amene anthu okanika ndi matupi a munthu amakhalako, koma thupi la munthu wachikhalire silinayikizidwe kuti lidzikakhala ku ndende, koma kuti likakhale ku ndende kumakhala kuti mzimu walowa mwa munthu oyipa umene umakanchititsa kuti apange choyipa, ndipo kufikira kuti tsopano choyipa chija chimakaweruzidwa thupi lake, ndipo chikamakaweruzidwa choyipachi chimakaweruzidwa chili mthupi la munthu. Ndiye thupi la munthulo
limakapita ku ndende. Munthu akamapita ku ndende kumakhala kuti akupita kukajoyina gulu lina la angelo akugwa limene limakhala ku ndendeko. Mukamawerenga malemba olekanalekana amafotokoza bwino za ndende za ku Mdimasi. Koma tsopano lero ndimafuna ndikugawireni kuti tikufuna kupempherera abale ndi alongo amene ali ku ndendewa, chifukwa chakuti munthu akapita ku ndende ngakhale tsiku limene akutuluka amatha kutuluka ndi thupi lokha, koma mzimu amatha kutsalira ndendemo, kapena amatha kutuluka pamodzi ndi mzimu ndi mizimu ya ziwanda, kutuluka naye limodzi, ndipo nzotheka munthu kutenga ndende kupita naye ku nyumba kwawo, kamba kakuti thupi lingaoneke lomasuka, koma mzimu amatha kukhala pa ukapolo wa ndendeyi pokhalabe womangidwa mwa njira iyi kapena inayi. Tsono tamverani, kuopsa kwa ndendeyi tiyambire kuona mmene ziwanda zimachitira transfer ziwanda zawo kupita mwa anthu obadwa ndi thupi la nyama amene amangidwa kupita ku ndende. Pamenepa ndikufuna kutanthauza kuti munthu akapita ndende amakhala ndi kuthekera kwa 100% kukhala pamodzi ndi ziwanda zolowa mu mtima mwake, ndipo amatha kutenga mizimu yonyansa pa zaka zimene akhale ku ndende, pa miyezi imene akhale ku ndende, pa tsiku limene akhala ali musero. Angakhala akamatuluka akachita tsoka amatha kutenga nawo ziwanda nkubwera nazo ku mtunda kuno. Kotero kuti pamene ndikulankhula nkhani imeneyi, inuyo abale ndi alongo amene muli nawo m'magawo akuwapempherera abalewa, pamene okhanso akuzipempherera, mudziwe kuopsa kwenikweni kwina kwa gawo lachiwiri lakukhala ku ndende, kuti kuopsa kwake nkuti ine ngati ex-satanist ndikudziwapo njira zitatu zimene ziwanda zimalowera mwa anthu kudzera ku ndende, koma pakota iyi yamasana ano ndikupasani njira imodzi imene tiyambe nayo kuipeza kuchokera m'buku la Marko chapter number 1 verse number 34. Tiyeni mpingo tiwerenge pamene tikufuna kupita patsogolo. Mgawo lino la mapemphero akusala kudya mchigawo cha masana tabweranso ndi chiphunzitso, tabwera ndi malangizo, tabwera ndi machenjezo, kapena tabwera ndi uthenga. Tiwerenga vesi yake ya nambala 34 pa Marko oyambirira. Marko chapter number 1 verse 34 akunena kuti, ndipo anachiritsa anthu ambiri akudwala nthenda za mitundumitundu natulutsa ziwanda zambiri, ndipo sanalola ziwandazo zilankhule chifukwa zinamdziwa iye. Mbuye wodziwa kudalitsa malemba amenewa adalitse, ndipo tikufuna kutanthauzira kochokera kumwamba kumene kukuthandizeni abale ndi alongo kumva, chifukwa ndikufuna kuchita ndi gawo losiriza la verse number 34 limene likunena kuti sanalola ziwandazo zilankhule. Kuchokera mukulankhula ndi njira ina imene ziwanda zimalowera ku ndende, kapena ndinene kuti ndi njira imene ziwanda zimalowera mwa anthu. Munthu akalowa ndende zimalowa through kulankhula. Ndimafuna ndinene kuti pamene mukulankhulana ndi nzanu, pamene mukulankhulidwa, pamene inunso mukulankhula, mumakhala kuti mwachita create space, mwatsegula chitseko chimene ziwanda zikhoza kulowera mwa munthu wina, kapena kutuluka mkamwa mwanu kukalowanso mwa munthu wina. Imeneyi ndi njira imene imatchedwa kuti the transferring of the evil spirit ku ndende. Takhalani pamenepo mumve. Bible likuti anachiritsa odwala ndi nthenda zolekanalekana
iwo amene anabwera pafupi ndi pamene panali Yesu Khristu. Panali pa chipiringu ndi pa chigulu cha anthu odwala matenda olekanalekana. Matendawa panali matenda aziwanda, matenda achibadwa, matenda akumtundu ndi nthenda chabe. Nthenda zonsezi zidali pamodzi ndipo zidazungulira malo amodzi ndi amene zidakhala nkumachita pamodzi ndi pamene panali Yesu. Tsono mumve kuti pamene Yesu Khristu anali kutulutsa ziwandazi, chinthu chimodzi chimene Yesu Khristu adachizindikira ndi pamene ziwanda zikulankhula kuti zikhoza kulowa mwa munthu wina. Munthunso pamene akulankhula akhoza kutenganso ziwanda zochoka kwina. Ndiye chimene Yesu adachita pano ndi kusazilola kuti ziwandazi zilankhule mawu angakhale zidanziwa iye. Baibulo likutero. Mawu amene ziwandazi zikadamalankhula pamenepa kunali kutchulanso dzina la Yesu yemweyo. Mwina mutipita kuti, mutichitire chifundo, tipanga motani, zikanatha kulankhula njira zambiri. Koma kuchokera mkungo yasamula kokha kukamwa kwa ziwandazi zikanathandiza kuti zipeze gapu yayikulu yolowa mwa anthu, kapena anthu kuchita welcome, kulandira nawo mchitidwe wa ziwanda kupyolera mukulankhula. Ndi chimene Yesu adapanga ndi kusazilola ziwanda pamalopa zilankhule. Ndimafuna kuti mutamva nawo zimene ife timali kuphunzira tili ku chipembedzo cha Satana, kuopsa kwa kundende. Anthu ambirimbiri amene amapita kundende akamangidwa amatenga ziwanda, chifukwa kundende palibe chinthu chimene chimachitika chachikulu kwambiri kupatula kulankhula. Amene munamangidwapo mundithirira umboni. Mundende mmasero mumakhala phokoso osati lokangana. Mundende mmasero mumakhala phokoso osati lojowajowa koma lolankhula. Aliyense amakhala akulankhula nkhani zimene akuzidziwa, ndipo kuchokera banda kucha kuti yakwana 4 o'clock kapena 3 o'clock mumayamba kumva mawu mundende. Anthu akulankhulana mpaka pamene 8 koloko ingakwane kwatsegulira kuti apite panja akasewere. Akabwereranso 2 koloko kwalowetsa amakhala akulankhula mwina mpaka na 2:30 kapena 2 o'clock ya mbanda kucha, mpamene pamakhala kaola kochepa kwambiri kamene kumatizi. Koma kungotha 1 hour anthu amayamba so kulankhula kwacha. Kugona kwenikweni pamakhala palibe kugona kokwanira. Ndipo nthawi yakulankhulana ndi gapu imene ziwanda zinapezapo mpata kuti zikhoza kumachita transfer ziwanda zawo kulowa mwa anthu kuchokera mukulankhula. Kutere kwa abale anzathu amene amangidwawa ali ndi kuthekera konse kotenga nawo ziwanda pamene adzituluka Mulungu akatulutsa ndendezi, chifukwa kumeneko anakakumana anthu olekanalekana amene anali kumenekuku. Mundandimvesa pano, Baibulo lakhala likunena kwambiri nkhani ya kundende, ndipo amatifotokozeranso za ziwanda zokhala kundende. Timamvanso nkhani ya kundende m'buku la Chivumbulutso kuti Satana adzatsekeredwa ndende zaka 1,000. Tsopano nkhani ya ndende m'Baibulo si yachilendo. Tsopano pamene ndende zinayamba kulengedwa ku dziko lapansi, zinapangisa kuti mukapita kundende mumakapezako ma fallen angels ndamene amatsogola kukakhala ndende zija. Ndiye kuti mukapita ndende mumakapanga mix ya disobedience human soul versus fallen angels. Sakumva munthu. Kundende mumakhala kuti mwakaphatikiza mizimu yosamvera ndi angelo akugwa. Kundende kumene amapezeka angelo akugwa ambiri, amakhala ndende zosiyanasiyana dziko lonse lapansi. Mwa njira ina tinganene kuti ndi phanga lina limene ma fallen angels amakhalamo ndende, mmene mumasonkhana anthu a mitundu yolekanalekana osonkhana m'matawuni, mchimidzi, kusungidwa kundendezo.
kotero kuti ma fallen angels mdziko lino lapansi, ine ngati ex satanist ndimadziwa kuti ndende ndi mphanga ina imene kumakhala ziwanda. Ma fallen angels amakhala ndende, koma tsopano chimachitika ndi chani? Kumakhala mix ya ma fallen angels ndi disobedience human soul. Simunamve chizungu, lero ndikulankhula chizungu. Disobedience human soul ndikunena mizimu ya anthu osamvera yokhala m'matupi mwa anthu. Munthu okhala ndi mzimu osamvera amatengedwa kukayikidwa kundende, ndiye kundendeko amakakumana ndi ma fallen angels. Kotero kuti ndi mkumano wa angelo akugwa ndi mizimu yosamvera. Zinthu ziwiri zimenezi zimakakumana kundende. Mukamtenga mwana wanu kukammangitsa, muziziwa kuti mwampitisa akachite nawo msonkhano chiyanjano cha angelo akugwa ndi mizimu yosamvera imakakumana. Chiyanjano chimenechi chimachitika ndipo chimamveka bwino mukapita pa Genesis chapter number 6. Amakuwuzani za angelo okugwaja amene amatchedwa ana a Mulungu, ndiye mukafika pansi mukapeza amakupasani za ana anthu akazi okongola. Mukapeza kuti ndi mix ya ma fallen angels ndi ma humans akukumana. Sopano kundende kumakakhalanso chiyanjano cha ma fallen angels ndi disobedience human soul amakakumana kumene koko. Chimakhala kuti ndi chipweteko chachikulu kwambiri chimene chikuchitika ku dziko lapansi lino, pamene munthu nzathu amangidwa kukakhala ndende ngati mmene amangidwira nzathu amene tikuapempherera pano ku South Africa masana ano. Musayiwale mpingo kuti anzathu amenewa ali pamalo pamene akumana ndi gulu lambirimbiri lofanana ndi gulu limene lidasonkhana pa buku la Mariko chapter number 1 verse 34. Kumakhala opita ndi matenda, ndipo matendawo ena aziwanda amatha kukatenga kwa anthu matenda amene anali amtundu wa fuko lina. Iweyo nkuatenga, potuluka nkukagawa ku mtundu wanu, nawonso mtundu wanu nkuyamba kudwala matenda amene ankadwala ena ake chakunzimba uko, amene amadwala ena ake chaku Gauteng uko, nthenda za mtundu wina wake za kumakolo akwawo kumene koko ku Joni. Anthu athu aifa chimalawi pokakhala ndende pokakumana limodzi ndi amenewa, transfer ya nthenda za mitundu imeneyi zimata kutuluka chifukwa kumeneko kumakhala kulankhula, ndipo chinthu chimene ndende saletsa ndi kulankhulana. Koma Yesu pano akuletsa kuti ziwanda zisayasamule pakamwa chifukwa pakhala the transferring of the evil spirit. Now pamene tikuona chipwirikiti chotere, ndiye kuti zikutipasa ife ganizo lakuti tikhoza kukhala pansi sopano abale ndi alongo ndi kuyamba kuapempherera anzathu amene ali ndendewa, chifukwa kumene apita kukapanga chiyanjano cha fallen angels versus disobedience human soul. Zimenezi zimakumana ndipo zimapanga zipwirikiti, ndipo musakayikire pamakhala chisawawa chachikulu kwambiri chimene chimatha kuchitika pakati pa munthu. Tiyeni tithirirane umboni powerenga 1 Petro chapter number 3, ngati zingatheke tiyambire pa verse number 18 kuti itiuze kuti Baibulo likutinji. Verse number 18 akuti, pakuti Khristu adamva zowawa kamodzi chifukwa cha machimo a olungama m'malo mwa osalungama, kuti akatifikitsire kwa Mulungu, wophedwatu m'thupi koma wopatsidwa moyo mu uzimu. 19 mmene monso anapita nalalikira mizimu inali ndende imene inakhala yosamvera kale, pamene kuleza mtima kwa Mulungu kunalindirira m'masiku a Nowa, pokhala kukonzeka chingalawa mmenemo owerengeka ndiwo amoyo 8 anapulumuka mwamadzi. Ndikhulupirira mukundimva zimene Baibulo likunena pano. Akunena kuti mmenemo analalikira, akuti imene inakhala yosamvera kale,
pamene kuleza mtima kwa Mulungu kunalindirira m'masiku a Nowa, pokhala anakonza ka mchingalawa mmenemo owerengeka okha ndiwo asanu ndi atatu anapulumutsidwa. Verse number 19 ikuti mmene iye anapita kukalalikira mizimu inali ndende. So mukhoza kuona pano kuti nkhani yokhuzana ndi ndende ili ndi zochita zazikulu kwambiri pa Baibulo. Mupeze kuti tili ndi mizimu yokhala ndende ndi tili ndi anthu okhala ndende. Chikuchitika nchani pano? The disobedience human soul ndi imene imatha kukakhala ndende, imene sinamvere chifuniro cha Mulungu. Komano mupeze pano kunena kuti tilinso ndi ma fallen angels amene amayikidwanso ku ndende. Mukawerenga Yuda 6 tili ndi ziwanda zolekanalekana zimene Baibulo lazifotokozera kuti zimakhala ndende. Now ndimafuna ndinene pano kuti ngati munthu amangidwa amayenera kukayikidwa ku ndende pa zifukwa zimene wala kwazo. Koma vuto ndila kuti kumene amakayikidwa kuja nthawi zina mumatha kutenga kuphatikizapo ndi nani disobedience soul, imene mizimu yosalakwa, imene sinachite kusamvera ndiyo lungama, koma mwina yapezeka yopalamula pa malamulo a dziko ndiye yatengedwa kukayikidwa ku ndende. Still ngakhale anthuwa ali osalakwa pa malamulo a dzikolo kapena pa malamulo a Mulungu, koma atengedwa kukhala olakwa pa malamulo a dziko nkukayikidwa, iwo wabe amakayikidwa pamodzi ndi anthu amene akukhala m'malo mmene mizimu yakugwa, ma fallen angels ndi ma disobedience human soul amapezekako. So tikamalankhula za disobedience human soul ndikumalankhula za ma fallen angels amakhala ku ndende. Gulu lachitatu limene limapita ku ndende ndi gulu la anthu amene lili losalakwa, la anthu olungama, limatha kutengedwanso nkukayikidwa ku ndende. Now pamenepa pamakhala kuti osalakwawa ali pa chiopsezo, chifukwa akukakhala kumalo kumene kumakhala ma fallen angels ndi ma disobedience human soul. Ndi mwatsoka inuyo olungama akuti mzimu wanu uli bwinobwino, sunachimwe, sunaphwanye malamulo a Mulungu, umatengedwa ndi kukayikidwa pamalo pamene mumakapeza anthu amene aphwanya malamulo a Mulungu, komanso angelo okugwa amapezekapo, munthu akukapezeka pamenepo. Ndimafuna kuti inuyo abale amene mukundimva mu audio mu ndimene ya 21 minutes mutamvesera ndi chidwi kuti ndikulankhula za nyumba ya ndende kapena ndikulankhula za ndende imene abale athuwa apezekako. Nanga kuopsa kwake kwa kukhala malo ngati amenewa ndi chani? Kumakhala ziwanda zimene zimalowa mwa anthu kudzera mukulankhula malingana ndi imene tawerengera Marko chapter number 1 verse number 34, kumene tapeza kuti Yesu akuti sadazilole kuti zilankhule ziwanda. Now chifukwa chani zikukanizidwa ziwanda kulankhula? Ndiye ndikupereka chithunzithunzi kwa inu mpingo wa Mulungu amene tili limodzi mu prayer and fasting ndi kuopsa kwake, chifukwa ambiri a ife amene tikumvera nawo izi tinamangidwapo, ndipo mwina tikuchitanso kusayiruzika tidzamangidwanso, kapena tajoina nawo matimu olakwika siku lina tidzamangidwa. Ndiye nimafuna ndikupaseni chithunzithunzi kuti kodi mukamangidwa mumakhala mukupita kuti? Mumakhala mukupita mu devil house kapena mu devil prison house. Mumakhalanso mukupita ku ndende kumene kumasungidwa ma fallen angels komanso ma disobedience soul amakhala pamene popo. Ndiye inuyo olungama mumakapezeka nawo pamene popo. Tisoweka kuti Ambuye Mulungu wakumwamba atidziwisiretu zina zimene zidzakhalapo. Vesi limene lili kuthandizeni kuziwa chinthu ichi. Pamene Petro ndi nzake anapita ku ndende, mukukumbukira bwino nkhani ya Petro ndi Sila, timamva kuti kamwa kwa ndende kunatseguka pamene anthu amenewa anali nkuimba nyimbo za Mulungu. Sadalole kuti nkhani za ku ndende azilankhula nawo
azicheza ndende, azilankhula ngati mmene limakhalira phokoso la mundende. Chokhacho chimene anachita anthu amenewa ndi kuyamba kuyimba nyimbo kuti chotuluka mkamwa mwawo chizikhala chokhacho chochokera kumwamba, ndipo sanalole kuchita breathe in mpweya wakulankhula kwa anthu olakwika kuti nawonso akakhale nawo mu nkhani zimenezi, chifukwa pakadachitika the transferring of the evil spirit. Now tsiku lina mudzatengedwa ndi kumangidwa kuchokera mu nkhani zimene muzikayankha nawo ndi kumalankhula mu ndende, ndi zimene zimapereka gap yakuti ziwanda zilowe mwa inuyo. Ndipo anthu ambiri amene anamangidwapo amatuluka atatenga mitundu ya ziwanda zolekanalekana zimene tingazifotokozere zambiri mwa izo. Inu ana a Mulungu muyenera kungozindikira bwino kuti pamene anthu apita kukakhala ndende amatha kutengako ziwanda nkudzakhala pakati pawo. Ziwanda zimadzaza mwa anthu, ndipo pamene mukukhala mmenemu Satana ndiyerekezi amachita ntchito yake m'mitima ya anthu olekanalekana amene ndi nzika zimene zalowa ndendemu chifukwa chakuti olede izozo zili ndi ma disobedience. So koma tsopano amenewa amakakhala pa ubwenzi ndi ma fallen angels, ndiye tsoka limagwera gulu lachitatu limene limapita ku ndende, lilibe disobedience human soul, lili ndi mzimu womvera, zamvera Mulungu, koma alakwira malamulo a dziko osati a Mulungu, ndi atengedwa kukayikidwa mndendemo ngati mmene anachitira Paulo ndi Sila. Analakwira malamulo a dziko lapansi, analakwira malamulo a boma, ndiye polakwira malamulo a boma la dziko lapansi sadalakwire Mulungu. Iye Mulungu anapita nawo nkukakhala nawo ndendemu, koma nkuwauza kuti sakulola kuti ziwanda zilankhule nawo, zipange nawo communicate. Ndiye pemphero limene tikupemphera masana ano ndila kuti anzathu amene atengedwa ku South Africa tapempherere kuti asalowedwe ndi ma fallen angels, komanso asalowedwe ndi disobedience human soul, kapena kuti asakhale imodzi mwa matimu awiriwa amene amapezeka ku ndende. Akamatuluka asatenge mmodzi mwa fallen angels kuzapanga naye zimene ati awakambirane ati alankhulane ku ndendeko. Kumakhala mapulani amene ma fallen angels amakayika mwa anthu amene mwapeza kumeneko, ubwenzi umene umakhalako pa ma fallen angels chifukwa amakapezana ndi ma disobedience. So mizimu yosamvera, ndi mizimu yosamvera ndi angelo akugwa amakakumana ndi kupanga ndende ija kukhala kosangalala, kukhala kumalo kwa mtendere kwa iwowo, kukhala kumalo kopangira kwa mapulani amene ati adzachite akadzatuluka kunja kuno, kupanga mapulani akuti kumene kuja sopano kukhale malo amene ndi sukulu yophunzitsira kuchepa kwa mantha, sukulu yophunzitsira kuchepa kwa mantha. Zolakwa za anthu akundende zimafikira ngati njira yowapanga kuchoka kwawo kwa mantha akakumana pamodzi through ziwanda zimene zimalankhula nawo anthu aja, zimathandiza kuti aziyenda limodzi. Pali mtundu wina wa ziwanda zimene tingathe kuzifotokoza zimene zimatchedwa kuti Galatuna demon. Galatuna demon zimanena kuti to be in prison it's to graduate, kapena kuti be in prison to graduate, zimatchedwa kuti Galatuna. Sopano kumangidwa kumapereka graduation pa munthu, kulimba mtima, advanced. Kutera kumwina mukamaona ena atapita kundende kumakhala ndi cholinga choti akaphunzitsidwe kuti akakonze khalidwe lawo, koma magalatuna amakampanga munthu malo mokonza khalidwe amakampanga kuti achite graduate, chifukwa amakhala kuti munthu uja wakapeza akaswiri ma fallen angels ali kale kumene kuja.
amene amakachita ukwati ndi ubwenzi ndi ma disobedience soul. Ndiye pamene fallen angels ndi disobedience human soul zikukumana, munthu uja amakalenga chiwanda, amakavala gauni ya galatuma demons. Ndi the galatuma demons ndi ziwanda zakundende zimene zimakampanga munthu graduate, kukhala graduated pa zinthu zina. Munthu osazindikira amapita nakazindikira maukaswiri ena amene satana amagwirira ntchito akatuluka kundende kucha, chifukwa malo mokabwera atakonzedwa amakakhala possessed ndi galatuna demons. Chifukwa chake nthawi zina mukapeza kuti anthu amene anamangidwapo akatuluka kunja kuno amakhala anthu ovuta osiyana ndi mmene ankakhalira, still amakhalabe ndi kakhalidwe kena. Akhoza kumakwanisa kupirira osachimwanso osabanso, koma kuzindikira kwawo kumakhala kuli pa advanced level yakabedwe. Ngati anagwira ataba mwina ndalama kapena kubola nyumba, akapita kumene kuja amakapeza akaswira amene anabola nyumbayo koma mwaluso lina, ndi amawuza kuti unalakwa iyo unalowera pa window. Ayi, ife timathira asidi chipupa, ndipo chipupa chimafewa ndi timalowa nkati nkubaiba. So it's to graduate. Galatuna demons zimakampanga graduate munthu kuti akachokenso mantha kulekana ndi mmene analili. Ndi tikupempherera kuti zimenezi zisachitikire abale athu amene ali ndende pa tsiku la lerolo. Ndikhulupirira kuti inu ndi ine tikumvana bwino, koma kanthawi kochepa kwambiri pamene ndimafuna kuti mupamve ndi pakuti ndende zonse za dziko lapansi ndi imodzinso mwa mawu amene ziwanda zimakhalako. Ndipo mumve pano kuti mundendemu mumakhala ma fallen angels, koma ma fallen angels amakacheza ndi ma disobedient human soul amene amapezeka so kundende. Mwachisanzo, apolisi akamapereka zilango amapereka kuma disobedience human soul, sapereka kuma fallen angels. Now, this disobedience human soul, mizimu yosamvera, ndi imene imatengedwa kupita kundende, ndi imakakumana ndi angelo akugwa. Sono chimene chikundikhuza ine kuti tapempherera abalewa ndi chakuti kumene apitako akapeza kuma fallen angels, akapezanso ma disobedience human soul, akayipeza kumeneko. Ndi akatero pamachitika spark, pali kuthekera konse 99 to 100% kuti munthu akamatuluka kumeneko atenge galatuna demons kubwera nazo kunyumba. Explanation yanga ndibwereze kuti imveke bwino. Kundende ndi kumene kumakhala ma fallen angels. Ndiye ma fallen angels ena anasankha kumakhala ndende za dziko lapansi lonse, dziko lapansi, kwa azungu, kwa Afrika ndi kumaiko onse kumene kuli ndende. Mundende mumakhala ma fallen angels. Tamverani, kwakuti ngakhale masero amene aja anthu onse mutatulutsa koma zipupa zimene zicha, mudzakhala mkati muja ma fallen angels amene amakakhalamo. Ndi chifukwa chake the atmosphere ya pandende ndi yake ya paderadera very unique. Ngati mungafikepo mukadziwa kuti muli under control ya ma fallen angels. Iwe unali chigawenga kwanu, kaya iwe unali ndani kwanu, kaya makutama kuti ndiwe ndani mena angakutamire ukaswiri wake, koma ukangofika pandende umakhala under control ndi ma fallen angels. Now the fallen angels, they are controller ya mundende monse. Chifukwa chake ngakhale mukamayang'ana ku Guantanamo ndi ndende zina zikulu mumakapeza anthu opsa kwambiri amene anakhala kundende. Iniyo nkudabwa kuti munthu uyu akukhala kundende mpaka akukwanisa kumutchacha life prison ali kumeneko ku 200 chakuti years akhala ali kundende, 300 years akhala ali kumeneko. Koma ndi wovuta kwambiri kuja kuti iniyo mungamvese, koma kungofika kundende amapha chifukwa amakhala under control ya ma fallen angels. Now those fallen angels ndi zimene zimachita invite ma disobedience human soul.
ndi zimene zimaitana mizimu yosamvera imene mali wakubayo tama uyo wagwiririra ndi mizimu yosamvera waba wachitakatanga wamenya zache akangana ndakaza ma disobedience human soul ndi amatenga ma disobedience human soul acha apolisi ndi kukasiya ndende kumene kuja amakhala kuti akukakuperekani in spiritually physically mukupita ndi apolisi kukakhala ndende koma spiritually mumakakhala kuti mukukayikidwa pansi pa ma disobedience pansi pa ma fallen angels chifukwa mukawerenga buku la Chivumbuluso chapter number 12 verse number 9 amene wawa akugwa angelowa ndi amene anabwera kuzachita control kudziko lapansi ma disobedience human soul ndi ma controller akalonga atu ma president anthu olakwa ndi ma fallen angels angelo akugwa aja anagwaja mwapeze pa Chivumbuluso chapter number 12 koma amene aja anagwaja amadikirira mizimu yosamvera ipalamule ndi ikapalamula imaitanidwa ndi kuchitidwa welcome kundende kuja ndiye kumene kuja imakakhala pansi pa ma fallen angels. Mchifukwa chake ndikubwereza kuti angakhale munthu atantama kuti ndi chigawenga cha mtundu wanji choopsa koma chikangopita kundende kungolowa mgalimoto ya polisi ndi kuchitsekera mkati mundi muwaya muja basi mphamvu zina zimathazija ukaswiri wina umachoka uja ndi chifukwa chakuti amakhala under control ya ma fallen angels. Ndiye lero lo abale athu apita kukakhala nawo kumene akapeza kwa ma fallen angels komanso apita akapeza kumene kukoma disobedience human soul kapena kuti akapeza kwa mizimu yosamvera yokhala mwa anthu akayipeza ili kumene kucha abale athu ndi ali pa chipwirikiti chimene chocho ndiye kuti tsopano abale athu aja ali ndi kuthekera konse 70 90 99 to 100% kutenga ko ziwanda number 1 ziwanda zimene muzipeze pa Marko chapter number 1 verse number 34 ndiye ndikuwerenga pamene ndikufuna kuti ndimalize. Tioneni verse number 34 ya Marko chapter number Marko chapter number 1 Marko chapter number 1 Marko chapter number 1 mpingo wa Mulungu tiwerenga verse number 34 verse number 34 ikunena kuti ndipo anachirisa anthu ambiri akudwala matenda akudwala nthenda za mitundu. Tsono ndekuti abale athuwa chifukwa apapa panasonkhana gulu ngati limene limasonkhana kundende lochokera ku madera olekanalekana pamakhala kuthekera kwakuti pamalopa pamasonkhana nthenda za mitundu. Nimafuna ndikupaseni guide imeneyo atumiki a Mulungu pamene mukupita kolowesa dzuwa mu tsiku la lero kuti kumene anzathu apitisaku kuli mizimu ya matenda a mitundu yosiyanasiyana imene kamba kaziwanda zimene zimatchedwa kuti galatuna zokhala mpirizoni zokhala ndende zili ndi kuthekera kotenga nthenda zimenezi ndi kuzichita transfer pa abale athu amene apita nawo kundende kotero kuti ngati Mulungu atakhala kupanda thandizo lathu anthu akamatuluka ndende amatenga ko matenda amene amadzadwala kapena mizimu kungosungika mwa matenda nkudzadwala nthawi ina kapena kudzagawa matenda amenewo kuntundu kwanu matenda oti akuchokera kuntundu wina nthenda za mibado nthenda za mafuko afuko lina zimatha kuzapezeka pa mtundu wanu kudalibe akhunyu koma akhunyu nkuyamba kafukufuku nkuzapeza kuti Devi adakakhalako kundende zaka zina 5 ndipo atabwerera tinazadabwa chaka chachiwirichi mwana pa khomo pano kuyamba kudwala khunyu. Zimakhala kuti the transferring ya nthenda zimene zimapezeka pamalo pamene pasonkhana anthu ambiri a mitundu yolekanalekana kundende ndipo kundendeko kumakhala ma fallen angels ndi ma disobedience human soul
amasonkhana pamodzi. Ndi pamenepa pamakhala nthenda za mitundu zimene tikuzipeza pa Marko chapter number 1 verse yake ya number 34. Ndi akunena kuti natulutsa ziwanda zambiri ndipo sanalola ziwandazo zilankhule. Tsono nimafuna ndichite ndi ziwanda zambiri zimene zimapezeka ku ndende. Musakayike mpingo wa Mulungu, ku ndende kumakhala ziwanda zambiri. Anthu aziwanda zolekanalekana amapita kumene koko, amene mumakapeza kuti zakhala bwanji kuno kwathu kunalibe chitidwe uwu, kapena ineyo chitidwe uwu nalibe, koma chito udagonapo ndende iweyo wazala nawo, wavala nawo, walowedwa nawo mzimu, unkakhala ndi anthu ndendemo amene ankanandikhala ndi chikhalidwe chogwiririra tiyana ta miyezi 3. Iweyo potuluka nawenso mzimu wautenga kufika ku nyumba kuyamba kukasirira tiyana ta miyezi 3, chifukwa kunali mitundu ya ziwanda imene unakapanga nayo associate mu nthawi ya kumangidwa. Munthu akamangidwa amakakhala pa mgwirizano kapena pamalo pamene pamakhala pa kuluzamento, pa mkumano wa ziwanda za mitundu. Mwa njira ina ndinganene kuti kundende ndi kukuluzamento kumene ziwanda za mitundu, pa crossroads pamene pamakumana ziwanda zochokera ku mphepo zinayi zimakhala ndende mucha. Ndi anzathu amene amangidwawa ali ndi chiopsezo chimene chocho, kotero kuti tikoza kunyadira kuti atulutsa kapena atulukamo, koma mwina potuluka pacha akhoza kukatuluka nawo pamodzi ndi mizimu imene ndikuifotokozayi kuti ma disobedience human soul versus ma fallen angels, amene khang'a wawo, captain wawo amamutcha kuti galatuna demons, zimene zimakakupanga iweyo graduate kuchoka mantha. Akhalidwe lina lake loopa ndende limachoka, khalidwe lina lake loopa kusachita chilungamo limachoka. Ndipo umaona kuti kusachita chilungamo ndi nkhalidwe wabwino, zimenezi umatha kukazitenga uli kundende. Nawo atumiki anzanga, pamene ndikumaliza ndimafuna ndikuonetseni kuopsa kwa malo amene anzathu apita, kuti pali kuopsa kwanji, nanga ife ngati anthu a Mulungu pamene tikupemphera tidziyang'ananso mapointi ati abala amenewa. Ife amene tili kunja tili bwino, chifukwa tikhoza kungopezeka ndi ma disobedience human soul, koma sitili pakati pa ma fallen angels amene amasungika ndende. Koma anzathuwa apita ndi disobedience human soul yawo, koma tsopano pano ali pa under control ya ma fallen angels. Tsopano to be under control ya ma fallen angels ndi chinthu choopsa kwambiri. Tiye ndiyesese kupempherera abalewa ndi kuwapempherera kuti akadzatuluka asatenge nawo ziwanda zosiyanasiyana zopezeka pa verse 34 ya Marko 1. Asatengenso matenda a mitundu yolekanalekana amene amapezeka pamene pali chipwirikiti, pa chigulugulu ngati pamenepa pamakhala ma TB, pa chigulugulu ngati pamenepa pamakhala ma asima, ma airborne disease amatuluka nawo pamenepa. Sopononso ziwanda nazo zimakhala zikupanga transferring of the evil spirit mkatikati mmene mumakhala ma bluetooth olekanalekana, ndiye kumakhala kugawana zikhalidwe zosiyanasiyana. Interchange ya ziwanda imachitika pamene anzathu ali pamalo amodzi ngati mmene awasungira mucha. Ine ndipemphe kuti Mulungu akhale patsogolo pa abale athuwa amene tikupitirira kusala kudya. Mundilole kuti ndipemphere gawo la masana ano. Ambuye Mulungu kumwamba, ndikupitirira ine mtumiki wanu pamodzi ndi atumiki anzanga, mutithandize kutipulumutsira andende athu omangidwa athu amene ali mu dziko la South Africa. Tikupemphani Ambuye kuti dzanja lanu lamanja lifikire kumeneko, mugudubuze ndi kuyendayenda mndende ndi kulanditsa, mulankhule ndi amaulamuliro kuti aganizire za Malawi amene amangidwa atulutsidwe, ndi kuwapatsa mwayi Malawiwa wakuti akhoza kupeza mayendedwe obwerera kuno kwawo. Tikuwafuna, tikuwapempherera, tikuwayikiza mdzanja lanu kuti niyo mukhale thandizo labwino kwa iwowa, muyang'anire ndi kuwasunga ngati ziweto za pakhola lanu zimene munazilenga nokha.
ngati nkhosa zapabusa panu zimene mumaziweta nokha, muchite mwa dzanja lanu lamanja. Ndikuti dzanja ili munalamulira pa buku la Masalimo kuti muzatumiza mawu, ndipo mawu ndi amene azatipulumutse ndi kulanditsa anthu ku chiwonongeko. Chimodzimodzi ine mtumiki wanu ndikutumiza mawu alanditse anthu mulindera, alanditse anthu mu ndende zolekanalekana za mu Johannesburg, mu Durban, mu Pretoria ndi malo ena onse mpaka Cape Town, kulikonseko kumene kuli Malawi koma anamangidwa. Ambuye mutsegulire ndende, abwerere kukhala mfulu. Mwalanditse kuma fallen angels, mwalanditsenso kuma disobedience human soul. Mzimu wawo uuse pa mtendere pamene ali ndi moyo ndi kukhala ndi mtendere wawo, ndi kuadalitsa kuti akagwire ntchito, akatuluka apeze mayendedwe, abwerere kuno. Yehova Mulungu wakumwamba, sitifunanso anyamata amenewa abwere kuno opanda kanthu, koma mukwaniritse zolinga zawo zimene anapitira kukagwirira ntchito ku dziko limeneli. Koma ngati Ambuye kungatheke kuti ena mwa iwo mwakonda kuti abwerere kuno pa dipoti, mwakonda kuti abwerere kuno mwa njira iyi kapena inayi, tikupempha moyo wawo ubwerere wathanzi, wosavulazidwa, wopanda kukhuzidwa ndi mphamvu za ma fallen angels kapena mphamvu za ma disobedience human soul. Mwapatule iwowa ndi kuwayika paderadera ndi kuwateteza mpaka nadzaponde nthaka ino amtendere tikwasowa. Nena ngakhale mmodzi wa Malawi sakusowa ayi, ndipo likayerekeza boma ili, Yehova Mulungu wakumwambamwamba, munalonjeza dzulo kuti mudzachita nawo kanthu, mudzakhaulitsa boma la South Africa ngati lizayerekeza kudya m'Malawi, kususa m'Malawi, kukhwasula m'Malawi, lidzayenera kulandira chilango chake, ndipo dzino lina lake la mphamvu lidzachita nkhondo ndi dziko la South Africa ngati adzachita masewera kuwononga m'Malawi. Tikupempha mwateteza Malawi abwerere pano, kutinso motero mukapulumutse chilango chimene chikayenera kugwera dziko la South Africa. Kwa lero Ambuye tikupemphera amaulamuliro akhuzike kuyamba kuchita ndi Malawi amene ali ndende malingana ndi malamulo a dziko la South Africa. Ena anaswadi malamulo, ena angomangidwa chifukwa cha malamulo a dzikolo. Onsewa Yehova, olakwa ndi osalakwa, tikupempha kuti mwatuluse akhale panja. Ine ndikupitirira kupemphera pamodzi ndi atumiki anga, tikuyang'ana chitsogolo ndi kudikirira dzanja lanu pamene dzuwa likupendeka. Amen.